Tere, mina olen Triin. Ma asun Uus-Meremaal, Queenstownis, mis on nimetatud Uus-Meremaa adrenaliini pealinnaks. Ja minu eesmärk täna on teha selline asi. Selle nimi on Canyon Swing ja see on bungee hüpe, mille järgneb kiikumine kanjoni vahel 200 meetrise diameetriga kiigel või nohta nööri otsas. Sisaldab see endast 60 meetrit vaba langemist ja sellise mõnusel asju. Ma ei tea nüüd praegu hetkel, millesse ma ennast seganud olen, aga kõik on oodatud seda vaatama, kuidas mul läheb. Sõidame. Ma olisin enne mõelda, et täna on 26. veebruar 2008 aastat. Ja meid seal kuues kaaluti ära. Mulle pandi selline märku. Ma ei ütle, palju see tähendab. Ja mida ma veel enne ei ütlenud, oli see, et hüppe toimub 105 meetri kõrguselt. Pardon. See on nagu maan. Esimene Eesti naine, kes selle ära tegi. Pensit on ikka juba nüüd rahvasega.
nagu, ma ei teagi, kas maailmus üks on sarnast asja. Mulle hakkas hüppamine nii väga meeldima, et ma mõtlesin, ma hüppan siit kallo.